Gapura, pintu ukir ya. Lebar pintunya 120. Lubang pintunya 120, untuk sokonya sendiri 14 kali 12, tempat depannya ini 14, belakangnya 12. Untuk motifnya gunungan kelir wayang ya. Nah, gunungan kelir wayang, lebar keseluruhan 180, kupingan sampai ke kupingan ya. Untuk rai soko ketemu soko 148 ya. Untuk ketinggian lunas sampai beladar atas 2,70 meter. Untuk ketinggian pintu 2,20 meter ya. Untuk harganya ya bosku ya, cukup di harga 5.500.000, sudah dapat free ongkir dan free perakitan di lokasi. Barangnya sebagus ini ya, barangnya sebagus ini ya, ready stock, bisa langsung dikirim ke lokasi. Minat cek bio, jangan lupa follow. Dan untuk yang motif relief Ramasinta ini juga ready stock ya, barangnya sudah kering, stok lama juga ya. Harganya sama dengan yang tadi ya, 5.500.000 saja ya. Untuk lebar keseluruhan tadi 180, dari kupingan sampai ke kupingan. Untuk soko ketemu soko 148, lubang pintunya 120, 60 sentian dengan motif relief Ramasinta ya. Ini Sintanya, ini Hanuman, ini kidang di bawah, ini Rama, Hanuman sama kidang di bawah. Ini sudah ada untuk buat kunci ya, nggak usah nambah biaya. Ini kemarin ada yang minta tapi nggak jadi, ini bisa difungsikan ya. Silakan yang minat bisa hubungi Kumai di Gebjok Ukir Jepara. Ada ready stock. Gapura lebar 180, tinggi 270, pintu relief dan motif gunungan. Yang mau cek lokasi datang ke tempat kami, lanjut PA ya, jangan lupa follow. Terima kasih.